Helo pawb a croeso i'r 6ed pennod o Teyrnas y Teulu. Gweithgaredd heddiw yw pobi cacen siocled ac ar ôl hynny dyn ni am edrych i fewn i Duw 3 yn 1. Y pethau bydd chi angen yw graddfeydd pwyso, tin cacenau, bowlen, llwy, sif, siwgr, powdr pobi, vanilla, wyau, menyn, blawd sy'n codi, coco ac hefyd siwgr eisio. Wel, yn anffodus i mi, dwi wedi agor popdy yn rhy gynnar a mae'r cacen fi heb di codi cweit digon, ond dwi'n gobeithio bod cacennau pawb arall yn mynd i bod yn iawn. Ond rwan, dwi eisiau trio disgrifio i chi gyd rhywbeth un o'r pethau mwyaf cymhleth yn y ffydd Cristnogaeth. Ac hynny ydy y drindod neu Duw 3 yn 1. Mae Cristnogion yn credu bod Duw ydy'r unig Duw, ac yn Eseia 44:6 mae'n dweud hwn.
Fi ydy'r cyntaf a fi ydy'r olaf. Does dim Duw arall yn bod ar wahân i mi. Mae Cristnogion hefyd yn credu bod Duw y Tad, Iesu a'r Ysbryd Glân yn Duw, felly bod Duw yn tri rhan ac eto yn un Duw. Mae hwn gallu bod yn eitha dryslyd, yn eitha cymhleth, a felly, i helpu esbonio, dwi am defnyddio yr cacen siocled yma. Mae'r cacen siocled yma yn tri rhan gwahanol. Dyn ni hefo'r cacen, dyn ni hefo'r icing, ac hefyd, dyn ni hefo'r chocolate chips. A mae'r tri peth yn peth gwahanol, ond eto, mae'r tri peth yn siocled ac yn creu y cacen siocled yma. Dyn ni hefo'r cacen siocled, yr icing siocled, ac hefyd y chocolate chips, y sglodion siocled. Felly, mae'r tri darn gwahanol, y tri rhan gwahanol yma yn creu yr cacen siocled fel un. Mae'r un peth gyda Duw. Dyn ni efo Duw y Tad, Duw y Fab, sef Iesu, a Duw yr Ysbryd Glân. Ac maen nhw i gyd yn gwahanol, a maen nhw i gyd hefo rôl gwahanol. Mae Duw y Tad wedi creu ni, ac mae'n edrych ar ôl ni a mae'n caru ni fel tad. Mae Iesu, Duw y Fab, yw ein achubwr. Hefyd, mae o wedi ddangos i ni sut i byw ac hefyd yn arwain ni. Ac mae Duw yr Ysbryd Glân yn byw yno ni i cryfhau ni, i annog ni, i arfogi ni ac i helpu ni byw bywyd sy'n clodfori Duw. Ac mae'r tri ohonyn nhw yn gwahanol, ond eto mae tri ohonyn nhw ydy'r un Duw. Felly, dyna'r drindod bod Duw yn tri, ond eto bod Duw tri yn un. Diolch yn fawr pawb am gwylio. Dwi'n gobeithio bod hynna di wneud pethau dipyn bach yn cliriach, bod hynna di helpu. Diolch fawr eto am wylio. Mwynhewch eich cacen siocled. Hwyl fawr. Ta-ra!